رسول الله حبيب الله نبي الله شفيع الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, wali-wali Allah Subhanahu wa taala, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Mudah-mudahan Allah senantiasa menjaga kita sehinggalah kita berjumpa dengannya dalam keadaan redha kepada kita, kita pun redha kepadanya. Selawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat ini segala usaha kita dapat diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, sebagaimana yang diminta oleh Tuan Haji Ketua Pengurus ya, untuk memperkenalkan diri. Sebenarnya saya malu sebenarnya. Siapalah kita ini sehingga memperkenalkan diri? Sebagaimana disebutkan, saya adalah hamba Allah Subhanahu wa taala yang banyak berutang budi kepada Brunei Darussalam. Kami alhamdulillah daripada Indonesia, dilahirkan pada tahun 1962 kalau tidak salah. Sebab surat kelahiran hilang. Ibu orang kampung, ayah pun dia Tok Syekh, tapi Tok Syekh pondok, tinggal di kampung. Sijil kelahiran disimpang di atas bumbung, kena hujan habis. Jadi mereka berbeza pandangan. Apakah kami ini dilahirkan 62 ke, 61 ke, 60 ke? Ada yang mengatakan 63. Yang penting kata isteri saya masih muda lagi. Alhamdulillah. Ibu daripada keturunan Bugis yang ditakuti itu Ayah daripada keturunan Yaman. Nenek datang daripada Hudaidah. Al-Habib Abdullah, seorang pakar hadis, membawa anak-anaknya ke Indon. Banyak anak-anak dia ditaburkan, ada di Pontianak, ada di Sulawesi Selatan, untuk berdakwah di jalan Allah. Kemudian ditinggalkan semua mereka, dia pergi ke Saudi, Hijaz, dan meninggal di Mekah. Makanya di sana pun banyak family juga. Kemungkinan juga nenek kami pernah di Brunei, sebab dia round-round di Asia ini berdakwah. Tentunya ini sebelum merdeka Indonesia. Wala kulli hal, kami melihat Indonesia, Malaysia, Brunei pada realitinya mazhabnya sama dan akidahnya sama. Aqidatu ahli sunnah wal jamaah wa al-madhhab syafi'i. Itu asal usul akidah kita. Meskipun sekarang ini sudah ada usaha-usaha daripada aliran-aliran yang berbahaya untuk merubah kita punya
akidah dan mazhab. Ada aliran Salafiyah moden yang mudah mengkafirkan orang dan membid'ahkan. Kemungkinan di Brunei boleh diatasi berkat usaha ulama dan berkat usaha sultan-sultan yang sejak daripada Al-Habib Al-Imam Sultan Syarif Ali, Masya Allah. Semua orang Brunei, rantai Borneo semua berhutang budi kepada Al-Habib Al-Syarif Ali Al-Hasani, mengikut satu kajian oleh yang dibahas oleh Peheng Jamil. Mudah-mudahan kajian itu tepat insya-Allah taala. Dan begitulah cucu-cucunya dan cicit-cicitnya mempertahankan Islam, akidah ahli sunnah wal jamaah, sehinggalah tercatat dalam perlembagaan kita tu akidah ahli sunnah wal jamaah dan mazhab Syafi'i, akidah yang paling tepat. Kami di Brunei bukan Mu'tazilah, bukan Khawarij, bukan Wahabi. Alhamdulillah, nikmat yang paling besar. Ada orang negaranya tak tertulis ini, Islam saja. Mazhab Syafi'i merupakan mazhab yang paling seimbang antara aliran yang bernas dan aliran yang menggunakan akal fikiran. Cantik sungguh tu Al-Imam Subqi dalam bukunya At-Tabaqatil Asy-Syafi'iyyah Al-Kubra telah menjelaskan panjang lebar tentang mazhab Asy-Syafi'i. Dalam hal ini kita mesti bersyukurlah. Dan dalam rangka memperingati hari keputraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita juga akan menyentuh mengenai akidah. Pentingnya kita ini menjaga akidah, dan juga kaitan antara maulid dengan akidah. Sebab tak salah tajuk yang diberikan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam dan peranannya dalam menjaga, mengemaskinikan akidat Ahlus Sunnah wal Jamaah dan stabilisasi negara. Tentunya kalau akidah baik, negara akan stabil, itu jelas, telah dibuktikan oleh sejarah. Jadi saya rasa nak memperpanjang riwayat hidup yang membicara ni malu rasanya. Pasal siapalah kita ni nak memperkenalkan diri. Wala kulli hal, saya pribadi sangat berbahagia hadir di Masjid Tanah Jambu. Sudah lama berangan-angan nak menginjakkan kaki di masjid ni supaya berkenalan wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kami sudah masuk 13 tahun di Brunei. 13 tahun ini saya merasa saya banyak belajar dengan orang Brunei ni, terutama pelajar-pelajar. Karena waktu saya datang di Brunei, saya punya bahasa Melayu tak selancar ini. Artinya saya boleh berbahasa Melayu di Brunei. Di Malaysia pernah belajar setahun 7 bulan mengajar di sana. Kemudian ditarik oleh Allahyarham Al-Ustaz Profesor Dr. Muhammad Sa'idun, Allahyarham, orang alim besar. InsyaAllah kita kehilangan. Allahyarham rahmatullah. Dia menarik saya ke sini. Allah dia menjadikan kuburnya dan kubur al-mu'minin syurga insyaAllah ta'ala. Jadi kami berhutang budi dengan Brunei ni, alhamdulillah, sehingga kami mampu untuk berceramah dalam bahasa Brunei, dalam bahasa Melayu. Sebenarnya semestinya sudah pandai bercakap Brunei itu, tapi tak tahu, kemungkinan isteri saya, dia punya lidah dia lebih kuat lagi tarik saya. Bahasa Terengganu campur-campur lah, ada Indonya sedikit, ada Terengganu-nya sedikit. Tapi saya rasa saya lebih banyak belajar bahasa Melayu melalui Brunei Darussalam. Brunei Darussalam, Darussalam, syurga salah satu namanya Darussalam. Tempat kita ini mendapat kesejahteraan. Brunei ini sejak dari dulu memang Assalam. Wassalam ismun min asma'illah
Mudah-mudahan sampai hari kiamat dia adalah salam, insya-Allah taala. Tuan-tuan yang puan-puan yang berbahagia, berbicara tentang maulid adalah berbicara tentang salah satu daripada rukun asy-syahadah. Rukun asy-syahadah ini terbagi dua. Pertama, kita bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Kedua, kita mesti bersaksi bahawa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pesuruh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dua-dua ini tidak boleh dipisahkan di dalam mengemaskinikan keimanan kita. Sehingga ulama Ahlussunnah Jamaah katakan kalau kita bersyahadat tak boleh stop tu, tak boleh non stop. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makanya kata ulama, dengan adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita punya keimanan tidak sah kecuali kita ini bersaksi bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pesuruh Allah, maka memperingati hari keputeraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sebahagian daripada keimanan. Jadi salahlah tu kalau ada sebarang pandangan mengatakan memperingati hari keputeraan Rasulullah SAW adalah tidak mempunyai dasar daripada Al-Quran was Sunnah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun, telah datang kepadamu seorang rasul daripada kamu sendiri. Maksudnya hai Bani Quraisy wa Bani Hashim. Dalam satu qiraat min anfasikum, orang yang termulia. Sebab tidak ada yang termulia di dunia ini daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makhluk yang paling mulia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita selayaknya senantiasa memperingati hari keputeraan Rasulullah SAW. Kata ulama, tidak cukup kita memperingati hari keputeraan Rasulullah SAW sekali setahun, bahkan 5 kali sehari paling kurangnya. Setiap kita sembahyang, kita memperingati hari keputeraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sendiri memperingati hari keputeraannya dengan resmi melalui cara tertentu. Dia menjelaskan, baginda menjelaskan bahawa saya senantiasa berpuasa pada hari Senin kerana itu adalah hari keputeraan saya. Zaka yauma wulidtu fi, itu merupakan hari saya dilahirkan. Nas hadis mengatakan demikian. Nas yang ini tak boleh kita tantang, tak boleh kita nafikan, boleh menjejaskan keimanan kita. Jadi kalaulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri memperingati hari keputeraannya, apakah tidak layak kita memperingati hari keputeraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana ulama sudah membuktikan bahawa memperingati hari keputeraan Rasulullah SAW akan mendatangkan kesejahteraan. Al-Imam Ibnul Jauzi telah membuktikan bahawa siapa saja yang memperingati hari keputeraan Rasulullah SAW, maka dia akan dijaga daripada waktu itu, tahun itu sampai tahun depan. Itu yang dibuktikan oleh ulama, bahawa kalau kita memperingati hari keputeraan Rasulullah SAW, maka kita akan selamat. Tentunya selamat dunia dan akhirat. Karena Rasulullah SAW, dengan adanya kita duduk di sini, berarti kita dengan
Terus terangnya dengan sendirinya, kata orang Arab, bilisanil hal, berarti kita mengadakan persaksian kepada Allah bahawa saya cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, dia katakan, ahibbuni lihubbillah, cintailah saya karena untuk mencintai Allah Subhanahu wa taala. Jadi mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah sebenarnya kembali kepada adanya kita mencintai Allah Subhanahu wa taala. Tak mencintai Rasulullah berarti keimanan kita tidak sah. Bahkan diminta oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, bukan saja Rasulullah, bahkan keluarganya mesti dicintai. Qul in kuntum tuhibbunallaha, katakan, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Aku tidak menanya kepadamu pahala daripada apa yang saya sampaikan daripada dakwah saya ini, kecuali cinta kepada kerabat aku, terutama anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga diminta supaya kita mencintai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau siapa yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kalau kita mencintai orang yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti kita mencintai Rasulullah dan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalam satu hadis yang sahih dikatakan, thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Ada 3 perkara, bila mana kita dalam 3 perkara ini kita sungguh-sungguh telah merealisasikannya, maka kita sungguh telah menemukan keindahan dan kecantikan, kemanisan iman. Kemanisan iman ini bila mana tidak terdapat dalam hati kita, berarti keimanan kita tidak sampai di puncak. Sedangkan keimanan ini mesti dia, kata ulama, 100%. Keimanan kita ini mesti 100%. Apa ya Allah? Yang pertama dikatakan, ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahu, ya kan? Mimma siwahuma. Adanya kita ini mencintai sangat-sangat Allah dan Rasulnya, kita mesti mendahulukan Allah dan Rasulnya. Kemudian dikatakan yang kedua, ayyuhibbal mar'ah wa ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Adanya kita ini mencintai seseorang, kita tak mencintainya kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala, ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita mencintai orang yang beriman kerana adanya dia mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya membenci seorang yang beriman tanpa alasan berarti membenci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan membenci Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang senantiasa sujud mesti diberikan penghargaan yang tinggi. Kenapa? Karena kalau kita tak memberikan penghargaan yang tinggi, maka keimanan kita akan terjejas. Wa ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Itu yang diminta supaya kita ini mencintai orang yang beriman. Sebab keimanan ini adalah akan mengantar kepada beriman kepada Allah dan Rasulnya. Wa ayyakraha ayyauda fil kufri kama yakrahu ayyuqdhafa fin nar. Adanya dia benci kembali kepada kekafiran, sebagaimana dia benci akan dilemparkan masuk api neraka. Maksudnya kalau kita tidak mencintai orang yang beriman, kita akan terancam kita punya keimanan. Boleh saja kita ini termasuk daripada orang-orang yang di luar daripada keimanan. Makanya itu al-wala
lillahi wali rasulihi walil mu'minin. Sokongan 100% hanya diberikan kepada orang yang beriman. Makanya itu sistem dalam bernegara, kedudukan yang ada itu hanya diberikan kepada orang yang beriman saja. Tak boleh diberikan kepada selain daripada orang yang beriman. Berarti kita mendahulukan selain daripada orang yang beriman di atas orang yang beriman. Ini merupakan tanggungjawab di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab walau bagaimanapun, orang yang setia kepada negara Islam adalah orang yang beriman saja. Ini tidak menafikan bahawa kita tidak boleh mengambil selain daripada Islam untuk bekerja sama kita, selama kita yakin bahawa dia boleh membantu negara Islam. Dan juga selama kita yakin bahawa tidak ada lagi orang yang beriman mengambil kedudukan itu. Masalah al-bara, al-wala terhadap orang-orang yang beriman bukan masalah mudah. Makanya itu kita ini mesti melihat jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan penghargaan kepada orang yang beriman, orang-orang yang sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asiran Nabawiyah, yang mana Asiran Nabawiyah ini sejarah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disimpulkan oleh Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita membaca Syaraful Anam dengan tepat-tepat, kita menghimbas daripada lembaran pertama sampai lembaran terakhir Syaraful Anam yang dibaca di Brunei ini. Banyak lagi mulia-mulia yang lain seperti Al-Burda, Maulidul Habashi, Al-Barzanji. Syaraful Anam sendiri, kalau kita kaji daripada lembaran yang pertama sampai lembaran terakhir, merupakan ringkasan daripada sejarah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang penting jangan disingkatkan, karena kita membaca Syaraful Anam menjadikan kita loncat pula. Jadi sebaiknya kita baca semua, baca daripada awal sampai terakhir. Dan kalau sebaiknya kita mengetahui apa makna daripada Syarafil Anam, daripada salam-salam, assalamu alayka asfal asfiyai. Kalau diaman diterim, kalau selama disebutkan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka para jamaah mengatakan sallallahu alaihi. Berapa banyak disebutkan tu salam di Syaraful Anam, dan berapa banyak kita berselawat, yang mana selawat ini dapat menyelesaikan segala permasalahan kita. Sedia menerangkan tentang rukun iman yang kedua, rukun syahadah yang kedua, dan dia merupakan khulasah daripada sejarah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang mengira mengadakan maulid ini saja-saja. Mengadakan maulid ini adalah untuk mengemaskan keimanan kita, sebab dia sejarah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya pakar sejarah mengatakan, bagi orang yang dapat merenungkan, memahami dan mengemalkan dan menyampaikan siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan mendapat 3 keistimewaan dalam Islam ni. 3 keistimewaan. Pertama, keimanannya akan kukuh. Dia akan melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana Rasulullah SAW berjuang di dalam Islam, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendahulukan umatnya dalam segala hal, bagaimana Rasulullah SAW membimbing kita ni, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seandainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai makanan di mulut dia, akan dikeluarkan untuk umatnya. Sampai tidak ada apa-apa di rumahnya. Sebelum meninggal dunia, penangkis pedangnya digadaikan sama orang Yahudi. Semuanya untuk umatnya, zahiran wa batinan. Tidakkah tuan-tuan, puan-puan mengetahui bahawa nanti pada hari kiamat di padang mahsyar, di mana matahari sejengkal, berapa ratus tahun kita akan tinggal di mahsyar, pada mahsyar. Dikubur panjang ceritanya. Dikubur panjang ceritanya. Jauh lebih lama daripada dunia, tak ada bandingnya. Pada mahsyar
lebih lama lagi, panas. Syurga dan neraka tidak ada akhirnya kalau selamat. Bagaimana kita nak selamat? Coba tengok Rasulullah SAW waktu orang di padang mahsyar dan orang sudah bosan, mereka minta penyelesaian, tak peduli ke neraka ke atau ke syurga. Orang menghadap kepada Sayyidina Adam alaihissalam, semuanya mengatakan nafsi, nafsi, saya tak boleh perjuangkan kecuali diri aku sendiri. Malu kerana pernah melanggar peraturan Allah Subhanahu wa taala, dia makan buah yang iblis katakan syajaratul khuld. Itu iblis kata. Orang pergi kepada Nuh alaihissalam, Nuh kata nafsi, nafsi, saya malu menghadap kepada Allah. Orang semua berbondong-bondong, ya Nuh, belalah kami ni, kami berada dalam apa namanya, muskilah, krisis yang luar biasa, bela kami ya Nuh. Dia malu, nafsi, nafsi. Orang pergi Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Ibrahim pun merasa malu. Musa alaihissalam, Isa alaihissalam sebenarnya nafsi, nafsi. Kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia katakan ana laha, sayalah orangnya. Sampai langsung sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah menyuruh mengangkat wajahnya dan minta apa yang mau diminta, Allah akan kabulkan. Apa pertama yang diminta? Ummati, ummati. Allah. Tadi daripada Adam alaihissalam sampai Isa, nafsi, nafsi. Semuanya nak membela dirinya. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cinta kepada umatnya. Apa dikata? Ummati, ummati. Makanya yang paling banyak masuk syurga umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama masuk syurga umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu yang berjuang untuk menyelamatkan kita, menyelamatkan keimanan kita. Apakah tidak sepatutnya kita mengadakan maulid sekali setahun? Kenapa dikatakan bid'ah? Subhanallah. Bahkan dikatakan ulama, seandainya tiap-tiap hari mengadakan maulid, bukan banyak, sedikit saja daripada perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membela kita ini, yang mengemaskinikan keimanan kita. Itulah kata ulama, kalau kita ini mengkaji as-siratun nabawiyah, yang mana as-sirah nabawiyah disimpulkan oleh maulid, keimanan kita akan kemas. Kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teori keimanan itu telah ditajsidkan di dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana para pembesar-pembesar Quraisy menyiksa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya jauh daripada dakwah Islamiyah, Rasulullah tetap berdiri tegak menjalankan tugasnya demi untuk meninggikan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Keluarganya dicaci semuanya, sallallahu alaihi wasallam, semuanya untuk umatnya, supaya keimanannya adalah teguh. Sampai Sayyidina Bilal, dengan adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertahan. Kalau seandainya Rasulullah tidak bertahan, bagaimana Bilal boleh bertahan? Sampai dia mengatakan ahadun ahad, ahadun ahad, yang maha esa hanya Allah sahaja. Naam. Dan sahabat-sahabat yang lain, kenapa mereka boleh bertahan? Kerana melihat Rasulullah SAW sebagai contoh teladan dalam mengemasjinikan keimanan. Makanya itu Allah menekankan di dalam Al-Quran, Allah berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh terdapat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah, ikutan yang baik. Ikutan yang baik dalam akidah, ikutan yang baik dalam syariah, ikutan yang baik dalam akhlak, ikutan yang baik dalam jual beli, dalam ekonomi kita, ikutan yang baik dalam berpolitik, mengatur negara, ikutan yang baik dalam bermuamalah, semuanya daripada semua aspek kehidupan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah mengukuhkan di dalam as-siratun nabawiyah, supaya apa? Keimanan kita ini terhadap Allah Subhanahu wa taala kemas. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cinta kepada Allah Subhanahu wa taala.
Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita bahwa Allah Subhanahu wa taala itu menyayangi kita lebih daripada ibu menyayangi anaknya. Kita tengok. Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Rasulullah ajarkan kepada kita, tidak mau kalau hambanya masuk api neraka. Nah, semuanya supaya masuk syurga. Karena Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan sifatnya pada ayat yang pertama daripada surah yang pertama daripada Al-Quranil Karim, baik surah yang pertama yang tertulis dalam Al-Quran maupun surah yang pertama turun di Mekah, di Ghari Hira, mengikut pandangan Al-Imam Syafi'i, yaitu Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Kata Al-Imam Syafi'i, sebagaimana yang dinukil daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas, dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maha Pengasih lagi Maha Penyayang merupakan asal usul keimanan, ketuhanan. Bismillah, Bismillah, Allah, ketuhanan. Yang mana kita punya Allah ini, yang menciptakan kita ini Maha Rahmat. Manusia melupakan Allah Subhanahu wa taala masih dirahmati. Orang kafir yang memerangi agama Allah masih dirahmati, diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi orang yang beriman. Tapi itu hanya di dunia. Di akhirat yang dirahmati hanya orang yang beriman saja. Nah, sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita bagaimana kita mencintai Allah Subhanahu wa taala. Dengan adanya Allah Subhanahu wa taala ini sebagai sumber rahmat. Sebagai sumber rahmat, dikatakan dia mencintai kita ini lebih daripada ibu sendiri mencintai anaknya. Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi kenapa kita tidak banyak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kenapa kita ini tidak mengkaji sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang tidak mengkaji sejarah As-Siratun Nabawiyah tidak mungkin akan memahami Maulid dengan tepat. Sebab Maulid ini mau mengajarkan kepada kita bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beriman, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang, sampai dikatakan sallu kama raaitumuni usalli, sembahyanglah sebagaimana engkau melihat saya sembahyang. Nah, bagaimana saya waktu nak takbir menghadirkan keagungan Allah Subhanahu wa taala dan menghilangkan semua hubungan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita heran kalau orang itu masih nak sembahyang, sudah mau takbir masih lagi bercakap. Yang bermasalah masih handphone lagi jalan. Yang lebih masalah bila mana talkshare-nya, telefon, handphonenya ditutup. Itu sangat berbahaya. Sebab kita sekarang ni akan masuk dalam ibadah yang menentukan keimanan kita. Karena sembahyang ini merupakan dia menentukan keimanan. Sampai dikatakan as-salat al-iman dalam suratul Baqarah, innallaha la yudhi'u imanakum, Allah tidak menghilangkan, menyanyiakan keimanan kamu, salatakum. Nah, coba tengok tu. Kerana dikatakan sembahyang ini bila mana kita jaga, maka semua amalan kita akan terjaga. Sembahyang tak terjaga, segala amalan kita terjaga. Siapa yang suruh kita tu menjaga sembahyang kita? Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dia menyuruh kita bagaimana kita tunduk kepada orang tua. Sehingga dikatakan kita ini harta kita semuanya adalah diperuntukkan untuk ayah kita. Anta wa maluka li abik. Engkau dan hartamu adalah milik orang tuamu. Supaya kita hormat kepada orang tua, sebab dia syurga. Dikatakan kepada ibu, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga itu di bawah telapak kaki ibu.
Sebenarnya bukan telapak kaki ibu saja, juga telapak kaki kedua orang tua. Cuma ibu ini mempunyai 3 bahagian, hak dia 3. Saat dia letih, kan datang seorang sahabat menanya Rasulullah SAW, siapakah yang lebih utama saya temani ya Rasulullah? Jawab Rasulullah, ummuka, ibu kamu. Thumma man, siapa lagi ya Rasulullah? Ummuka, ibumu. Thumma man, siapa lagi? Ummuka, 3 kali. Kemudian thumma man, thumma abuka, karena yang paling letih adalah ibu. Ayah biasa-biasa saja. Anak menangis suatu malam, ayah tengok saja sekejap. Allah, anak tu nangis tu, tengok ibunya sudah tangani, dia pun tidur. Termasuk saya. Jadi memanglah yang lebih utama ini adalah ibu. Siapa yang mengajarkan kita itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi janganlah kita kecil hati bila mana anak masuk di rumah terus tanya, mana ibu? Allah. Saya punya anak-anak telepon daripada luar negeri, semuanya saya angkat telepon, Umi mana? Tersinggung pula kita. Allah. Apalagi kami sudah masuk 50 tahun, semuanya umi semuanya. Memang karena mereka yang lebih letih dalam mendidik anak. Siapa yang mengajar itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai itu merupakan keimanan. Orang yang tidak tunduk kepada kedua orang tuanya di dunia ini, dia akan mendapat balaknya sebelum berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan kalau kita tengok orang tu berbahagia, tengok bagaimana dia dengan kedua orang tuanya. Kalau baik kepada kedua orang tuanya, berarti kehidupannya akan baik. Itu satu konsep dalam Islam. Orang yang senang kehidupannya di dunia ini, berarti pada ghalibnya dia tunduk kepada kedua orang tuanya. Makanya kita mesti melatih anak kita ini sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya tunduk kepada kedua orang tua. Sampai dikatakan, mengatakan saja cis atau uf sudah dianggap dosa besar. Sudah dianggap dosa besar. Kemungkinan saya akan sebutkan sini, kami pun punya anak berbeza-beza dalam bermuamalah dengan kita. Artinya seorang anak tu dia tak pernah membantah dari sejak dilahirkan sampai dia kahwin, sampai menceritakan kepada ibunya bahawa akhir-akhir ini jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang waktu tidur banyak, yang pada akhir ini dia berbicara sama ibunya bahawa jumpa Rasulullah dalam yaqadatan. Saya pun kaget juga. Dan ini pedang ini dikemas ini oleh Datuk Saidun. Saya pun melihat apa rahasianya budak ini. Nampaknya bincang-bincang dengan ibunya, dia tak pernah membantah kami. Jadi diberikan penghargaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayahnya sendiri tak pernah tengok lagi. Ayah anaknya yang tengok. Kenapa tu? Karena setiap orang mempunyai penghargaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadilah ajarlah anak itu bagaimana tunduk kepada ayah dan ibu supaya mempunyai kedudukan yang luar biasa. Siapa yang mengajar tu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dikatakan muallimul ummah. Dialah satu-satunya yang mengajarkan ummah tentang kebaikan. Makanya orang tulis barat yang konsekuen setelah meneliti sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kebanyakan mereka mengatakan ma'a'azamaka ya Muhammad, luar biasa engkau ya Muhammad. Ada seorang orang tulis barat yang hendak mengkaji kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana tempat minum tu, bekas minum tu dijilat oleh anjing, mesti kita cuci 7 kali. Air satu yang pertama itu campur dengan tanah. Apa sebabnya? Orang tulis barat itu dia punya anjing jilat di tangan dia.
Tengok dengan mikroskop, bakteri luar biasa. Dikasih sabung, masih ada lagi. Kemudian diikut dengan apa yang Rasulullah katakan dalam hadis. Yang pertama, tanah campur air. Kemudian yang keenam, air. Tengok, tak ada bakteri. Dia bilang, ma'a'azamaka ya Muhammad, ma'a'azamaka, alangkah luar biasanya engkau hai Muhammad. Makanya banyak orang telis barat yang masuk Islam. Banyak orang telis barat yang masuk Islam. Kenapa? Karena Rasulullah SAW adalah merupakan pembimbing ummah, sayang ummahnya, sehingga menjadikan seseorang itu lupa diri dia karena sayang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagai hasil daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang baik. Maka tidak heran kalau Allah berfirman memuji Rasulullah, wa innaka Allahu akbar, cantiknya bahasa Al-Quran, wa innaka, sesungguhnya engkau hai Nabi yang mulia, la'ala, berada, ala itu tinggi ya, la'ala khuluqin azim, berada pada akhlak yang luar biasa, azim, tidak boleh dibatasi. Makanya itu tuan-tuan, orang yang belajar As-Siratun Nabawiyah ini, dia akan memperolehi keimanan yang kukuh. Dia akan memperoleh keimanan yang kukuh. Bagaimana Rasulullah SAW mengajar kita berkorban untuk mempertahankan Islam. Wa innaka la'ala khuluqin azim, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh terdapat pada Rasulullah SAW ikutan yang baik. Bagi siapa ya Allah? Liman kana yarjullaha, bagi sesiapa yang mengharapkan Allah. Mengharapkan Allah terutamanya beriman kepada Allah, mengharapkan Allah supaya masuk syurga, mengharapkan Allah supaya bahagia di dunia dan di akhirat. Kata ulama, bila mana objek itu objek yang pertama atau yang kedua dihilangkan, menunjukkan umum. Mengharapkan Allah dalam segala hal boleh. Apalagi Allah wal yaumal akhir, dan hari pembalasan. Wa dzakarallaha katsira, dan senantiasa berzikir kepada Allah, banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang banyak berzikir kepada Allah ini termasuklah orang yang senantiasa berselawat, mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Tentunya dia telah beriman kepada Allah dan hari pembalasan. Kalau seandainya dia tidak beriman kepada Allah dan hari pembalasan, takkan dia mengucapkan dalam hatinya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bukan mudah itu tuan-tuan. Zikir yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah la ilaha illallah. Zikir yang paling mulia adalah la ilaha illallah. Maksudnya bila mana orang itu mengucapkan la ilaha illallah, sebagaimana Rasulullah yang ajarkan kepada kita, aksiru min zikri la ilaha illallah, supaya kita ini dicintai, ya kan? Berarti orang yang senantiasa mengatakan la ilaha illallah berarti orang yang termulia. Itu jelas. Jadi mengatakan afdhaluz zikri. Tapi saya heran bila mana ada satu kaum yang mengadakan tahlil, ada yang mengatakan bid'ah, Rasulullah tidak ajarkan. Ini saya rasa orang yang seperti ini, saya takut dia mendapat su'ul khatimah. Sebab ini orang nak memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya melihat tuan-tuan, buku tahlil, kitab tahlil yang ada di negara Islam, bukan di Brunei saja, di negara Islam ini kan ulama Islam yang membawa tahlil ni dengan bentuk yang ada sekarang ni, merupakan zikir yang paling lengkap. Ada ayat-ayat pilihan, ada selawat-selawat, ada apa namanya, subhanallah wa bihamdi, lengkap, merupakan zikir yang paling lengkap. Sehingga ulama mengatakan kalau kita hanya membaca tahlil ini merupakan cukup
kita dapat membentuk tariqah sendiri. Kalau kita membaca tahlil yang ada tu cukup. Cuma kita memerlukan orang yang alim, yang pakar untuk mendidik kita ini melalui tahlil. Sebab tahlil ini bukan saja mengemaskinikan keimanan, juga mengemaskinikan akhlak kita ni. Karena kalau kita membaca Siratun Nabawiyah, terutama Maulid, sebagaimana kita katakan tadi ini, kita punya keimanan akan dikemaskan dan juga akhlak kita akan dikemaskan, dan kita akan tambah cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena dialah yang mengajarkan akhlak kepada kita. Katanya kalau kita ini membaca Siratul Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu seperti kitab-kitab Maulid yang mana merupakan ringkasan daripada Siratul Nabi SAW, dengan otomatisnya kita sayang Rasulullah SAW. Ya kan? Katakan assalamualaikum ya asfal asfiyai, ya kahfan wa maqsid. Allah, ya kahfan wa maqsid, yang merupakan lembah pelarian bagi orang yang takut dan merupakan matlamah asal. Siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai Al-Imam Al-Busiri dalam Burdah mengatakan, ya akramal khalqi, hai makhluk yang paling mulia, mali man aludhu bihi siwaka inda al-hadithil amimi. Kepada siapakah saya mengadu kembali bila mana saya mendapat bencana? Indal hadithil amimi, bencana yang luar biasa. Al-hadithil amimi, kata ulama, adalah waktu kita berada di padang mahsyar. Tidak ada orang yang dapat membela kita kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu Allah sementara marah kepada orang-orang yang fasik, orang yang zalim, orang-orang yang telah mengazab orang-orang yang beriman. Allah marah, tak mau bercakap. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Habibur Rahman, kekasih yang maha, orang yang paling dicintai oleh yang maha pengasih, maka dialah tidak ditolak permintaannya daripada Allah Subhanahu wa taala. Katakan, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi inda al-hadithi siwaka inda al-hadithil amimi. Orang yang tidak pandai membaca Burdah, dengan membaca kata-kata ini dianggap bahwa kita mentuhankan Rasulullah. Tak mentuhankan. Sebab al-hadithil amimi di sini maksudnya waktu kita berada pada bencana yang terbesar di padang mahsyar, tidak ada tempat kita berhajat pada waktu itu kecuali Rasulullah. Ini satu realiti. Ini menceritakan tentang satu realiti. Dan memang pada waktu itu semua orang kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena Allah menolak semua makhluk kecuali Rasulullah sahaja pada waktu itu yang mengatakan ummati, ummati, umatnya dulu. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Saya akan simpulkan. Jadi kalau kita mengkaji As-Sirah Nabawiyah melalui Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam, terutama Syarifil Anam, kita punya keimanan akan kemas, dan jiwa kita punya akhlak baik dan tanpa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta sahaja, akan selamat. Sebab Rasulullah SAW pernah bersabda, sewaktu Sayyidina Anas ibnu Malik mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku tidak sama dengan sahabat-sahabat yang sana yang besar, boleh bersedekah, boleh berzikir, boleh berperang, otak-otak kuat segala, hebat. Saya cinta Abu Bakar, saya cinta Umar, tapi saya tak boleh beramal sama dengan mereka. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anta ma'aman ahbabtah, engkau akan bersama dengan orang yang engkau cintai. Kalau kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada malam ini kita adakan maulid dan kita sebut-sebut namanya dan berselawat lagi. Di mana orang yang paling dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Orang yang paling banyak berselawat. Yang paling banyak berselawat orang yang dekat Rasulullah. Di mana itu tuan-tuan? Di Al-Firdausil A'la, syurga yang paling tinggi, tingkat 7. Allahu Akbar. Tingkat 7 yang paling tinggi dengan Rasulullah SAW dan para Rasul. Nah, orang yang senantiasa menyebut-nyebut Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Kita datang sini adalah datang untuk memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan adanya Rasulullah berjuang dengan dengan orang-orang Brunei kata bertungkus lumus. Ini saya nak sebutkan kata-katanya, nanti salah saya pun takut juga. Rasulullah sudah susah payah dalam membina kita ini supaya kita cinta Allah, dan pada waktu yang sama kita akan cinta Rasulullah SAW. Katanya kalau kita mengkaji maulid yang mana merupakan kesimpulan daripada Siratul Nabawiyah, kita mudah kita ini membantah semua serangan-serangan dari luar, dari syubhat-syubhat yang ada. Jadi insyaallah dengan adanya kita ini berada di sini, kita punya keimanan akan kemas, kita akan tambah cinta kepada Rasulullah, dan kita mampu untuk membela Islam. Dan boleh kita ini menjelaskan sebarang ajaran yang tidak sejajar dengan ajaran akidah Ahlussunnah wal Jamaah wal madhhab Syafi'i. Sebenarnya ini baru muqaddimah, insyaallah saya akan datang lagi nanti. Subhanakallah bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bima'aqidil 'azzi min arshik wa muntahar rahmati min kitabik wa ismikal a'zam wa jaddikal a'la wa kalimatika tammah an taj'alana min ahbabi rasulika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa an tuhassin akhlaqana ka akhlaqin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa an taj'alana indahu minal muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik, faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa habbibna ila al-muslimin waj'al lana lisana sidqin fil 'alamin wa a'tina afdala mimma tu'ti ibadaka as-salihin wa amitna ala dinika syuhada wa anta radin 'anna waghfir lana wa liwalidina wa liabaina wa ummahatina wa masyayikhina wa liman lahu haqqun 'alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, wa nas'aluka an tunazzil al barakat was sakanat wan nafahat ala al hadirin wal hadirat, wa an tahfadha negara Brunei Darussalam wa sultanaha wa wuzara'ahu wa sa'ir biladil Islam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.